Ciocia. Co się stało? Co się z tobą stało? Dostałem karę. Co ja ci zrobiłem? Ania. Annie jest bardzo miłą dziewczyną. Powiedz jej. Proszę jej powiedz. Możliwie. Wybacz mi. Pozwól, że zabiorę cię do szpitala. Bez ciotki. Nadszedł mój czas. Możliwie. Możliwie. Mój morderca. Kto to jest? Kto cię zabił? To. Wiki mówi, Wiki mówi. Wiki mówi. Nie. Wiki mówi, Wiki mówi. Mówić. Witam. Gdzie jesteś? Kto? Czy zapomniałeś tak wcześnie? Mówię Tamanna. Czego ode mnie chcesz? Nie masz nic, co mógłbyś mi dać? Pytam tylko, gdzie jesteś? Nie powiem ci. Naprawdę. Więc robisz to celowo. Żeby Ali nadal się o ciebie martwił, nawet po tym, jak już odejdziesz. Więc Husna, to twoje błędne przekonanie. Ponieważ jest ze mnie bardzo zadowolony. Nie mam takiego blednego przekonania. Możesz zachować swoje szczęście. Uwierz mi, Husna. Jest mi bardzo smutno, widząc cię w takim stanie. Ale co mogę zrobić? Tylko ja mam prawo nad wszystkim. I nigdy nie będę mógł dać ci tego prawa. Ufale mu najbardziej. On mnie oscukal. Nie mam do ciebie cat nichts strzycen. Tak. Jestem ctena wowani jedna rekca. GDYBYS capital mnie okale moje szczęście. Dal bym ci cetra dosia. Powiem tylko teil. Obibok nie dal nikomu taki siostry jak ty Y. I catna siostra nie powinna robić tego swojej drogiej siostry. Piękny. W miłości i na wojnie wszystko jest dozwolone. Pierwszą rzeczą, jaką bym zrobił, gdybym był u ciebie. Wtedy nigdy nie poślubiłbym miłości mojej siostry. A po drugie, nigdy nie zabrałbym tej dziewczyny do swojego domu, którego kochał mój mąż. Ale nie. Chciałeś mi pomóc za wszelką cenę. A tak przy okazji, już do ciebie zadzwoniłem, żebym mógł ci powiedzieć, żebyś nigdy więcej nie próbował kontaktować się z Ali. Zrozumiany? Nie może ci tego powiedzieć sam, więc kazał mi ci to powiedzieć. On nawet nie chce cię pamiętać. Więc lepiej będzie, jeśli nie będziesz się z nim kontaktować. Będzie dla ciebie lepiej. A tak przy okazji, nie pozwolę mu cię zapamiętać.
ponieważ jest ze mnie bardzo zadowolony. Nigdy więcej do niego nie dzwoń. A jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować pomocy, możesz mi powiedzieć. Nie potrzebuję twojej ani twojej pomocy. Zrozumiani. Ko mam zrobić? Jak długo będę cesarzem dla Eny? Ciotka mnie w ogóle nie lubi. I Eny. Jak długo będzie pokrywać moje wydatki? Ich sytuacja finansowa nie jest dobra. Powinienem cak pres. Jak długo będę dbać o status i ona a jego? On o mnie zapomniał. Wiek powinnam tec isk dalej ze swoim cyciem. Nie obchodzi mnie CZY ale uważa to czas lasna. Musste CYC swoim cyciem na własnych warunkach. Gdzie jest Husna? Gdzie mogę ją znaleźć? Gdzie ona poszła? Co jeśli coś jej się stanie? Nie. Nic jej się nie stało, nic jej się nie stanie. Co mam teraz zrobić? Nie rozmawiam z tobą, że uzyskać ode mnie odpowiedzi na wszystkie moje pytania. Wycofaj ja natychmiast z tego domu, już teraz. CZY kiedykolwiek pomyślałeś o TYM jak CRP? Bo cele si ve nosi izcedles do nie. A myślałeś, cenik o TYM nie wiem. Ale, kiedy z nin a wiceles oscustwa, tu dla cego nie oscukales? Ali zadzwonił do Husny. To znaczy, że oboje są w kontakcie. Czy powinienem porozmawiać z Alim?
Nie. Ali już jest na mnie zły. Teraz muszę zdobyć jego serce miłością. Nie powinnam mówić o Husnie. Zrobię wszystko, aby zdobyć miłość Aliego. Co robisz, Husna? Nick, po prostu szukam ofert presji. Dlaczego się martwisz, Husna? Jestem pewien, że Ali wkrótce zrozumie swój błąd. Na pewno po ciebie wróci. Nische ZYC Zluceniami. Musste Kostla Sibi zrobić. Jest w porządku, jak sobie życzysz. Gdzie jest mama? Ona musi BYC w domu. Nie, jej nie ma w domu. GDCI ona jest? Nie wiem. Myślałem, że wiesz, dlatego pytałem. Musi mieć jakaś pres. Co można zrobić w tym czasie? W każdym razie. Mamo, nigdzie nie chodź bez mojej wiedzy. Była tu jakiś czas temu, nie wiem. Moce posla na tak. Może. To jest możliwe. O mój Boże. Ja też zostawiłem swój telefon komórkowy. Nie. Nie. Jak długo to jeszcze potrwa? Nie wyniosłem Husny z tego domu. Tak, że ja i Ali nadal pozostajemy oddzieleni. Muszę się rozwieść z Billu. Nie powinno mi to zająć dużo czasu. Ali potrzebuje teraz mojego wsparcia. Jak już będziemy małżeństwem, wtedy usunę Husnę z życia Aliego na zawsze. Na zawsze. Mam ci kosprycunies, jest es glotny? Niech mama wróci, zjemy z nią. Kosi stalo, eny, nie martwezi. Jak mogę tego nie zrobić? Husna, mama nigdy nie czekała tak długo. Dzwoni listoni? Tak. Ale jej telefon jest wyłączony. Bardzo się boję, mam nadzieję, że nie sprawię jej żadnych kłopotów. Nie martwezi, ona roci. Widziałeś godzinę? Jest godzina 12. Gdzie ona poszła? A co jeśli poszła do Ali? Dlaczego ona tam pojdzi? Dokąd jeszcze może pójść? Husna, jestem bardzo zaniepokojony. Co jeśli coś jej się stanie? Nie ma tak becje dobre. Musi utknak w korku. Ona pojdzi, zaufaj mi. Trel aksowaksi. Bracie, co się dzieje?
Nic, człowieku. Studiowałem pewien przypadek. Wszystko w porządku? Więc to znaczy, że słuchałeś dziadka. Tak, stary. Ja tylko próbuję. Zobaczmy, czy odniosę sukces, czy nie. Powiedz mi, czy spotkałeś tę dziewczynę? Mówisz o Annie. W porządku. Więc jej imię to Annie. Jej imię jest bardzo piękne. Ale bracie, Co? Odpowiedz mi właściwie. Rozmawiałeś z nią. tak, rozmawiałem, ale ona nadal jest bardzo powściągliwa. Obaj bracia są w tym samym stanie. Co masz na myśli? Chcę powiedzieć, że jeśli jesteś naprawdę poważny, to porozmawiam z dziadkiem i wyślę twoją propozycję do jej domu. Nie ma brata. To już bardzo niedługo. Nawet nie wiem, czy mnie lubi, czy nie. Wow. Mój młodszy brat stał się bardzo mądry. Dobrze, twoje zagraniczne wykształcenie dało nam pewną korzyść. Bracie, gdzie jest dziadek? Dziadunio. Myślę, że on śpi. Dobrze, myślę, że ty też powinieneś iść i trochę odpocząć. Jutro musisz iść do biura. Powinieneś się wyspać. Brat. Ty też odpoczywaj. Tak, mam jeszcze trochę pracy, potem pójdę spać. Okej, spotkajmy się jutro. Jasne. Dobranoc. Mama, gdzie byłeś? Ciotka. GDC Ibiles, jak sie masz? Wszystko w porządku, mamo? Mamo, pytam się, co się stało? Nic. Ale gdzie byłeś? Była jakaś ważna praca. W tym czasie? Co musiałeś zrobić w tym czasie? Poszedłem na rynek. Dokąd idziesz? Jestem śpiący. Jestem bardzo śpiący. Co się stało z mamą? Jak ona się wobec mnie zachowywała? Szecheriar, co ci się stało? Husna w ogóle nie jest tobą zainteresowany. I zaczynasz się za nią wściekać. Ale możliwe jest również, że ona ukrywa przed tobą swoje uczucia. Ale żadna miłość nie jest niejasna. Miłość jest miłością. I dam jej tyle miłości, że będzie zmuszona mnie kochać. dum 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 dum
OCZYM? Piękny. Czy zauważyłeś? Ko. Wyglądała na zmartwioną, prawda? Tak, bajla zmartwiona. Nie mówiłem ci, ciebie si nie martwił. To znaczy, że mam rację. Wik. Zapytaj ja gdy ci bajla. Mówiłem przed tobą. Ale nie wiem dlaczego. Myślę, że tak. Mama coś ukrywa. Tak, jest kos. Wyglądała na szpanikowana. Il powinien ja zapytać. Jak to zrobić? Zamknęła drzwi. Ona zachowuje się bardzo dziwnie. Myślę, że ona coś ukrywa. Zapytaj rano. Prawidłowy. Ale pomyśl o tym. Gdzie w końcu mama poszła tak późno i dlaczego? Czy ona się tak martwiła? Wiesz, że są jakieś kłopoty. Nie zachowuj się jak detektyw, możemy ja zapytać jutro. Ko moglo si tak? Bajlo bardzo gorako na cewnatac, mogla si rozkorować. I co du co myślisz? Może masz rację. Jest bardzo pocno, idź szpak. A ty? Czy nie jesteś śpiący? Najpierw praka, potem sen. Okej, aha, zrobię ci pyszną i aromatyczną kawę. Dobre pomysł. Tamana jest Veciazi. Jak tu moclive. CZY ona opatla AZ tak nisko, bilu prestania teraz konik. Ona ni jest nie warta. Teraz jestem VTYM opati, dam tamanie nauczkę. Ko ona o zobi myśli. Pomstcycy si na nica moje upokorceni. Husna woła.
Cześć. Witam. Mój husna. Naprawdę do mnie dzwoniłeś? Czy może pomyliłeś się? Shea ja wiem, C. Muzialu CBYC bardzo przeciwko Z powodu mojego zachowania. Tak, czułem się źle. Ale mi to nie przeszkadzało zbytnio. Dobra. Chciałem ci o kost zapytać. Tak? Zapytaj. Tu. TY. CZY jesteś co na ti? Piękny. W tej chwili zadzwoniłeś do mnie, żeby zadać to pytanie. Nic żartuję. Więc ja też nie żartuję z tobą. Masz jakąś propozycję? Tak. Jest jeden. Naprawdę. Tak. Ale znalazłem dziewczynę. Dla siebie. Naprawdę. Nie zapytasz mnie, kim jest ta dziewczyna? Jaki sens jest w pytaniu, skoro szukasz siebie? Rozlak samzi, do widzenia. Piękny. Przynajmniej mnie zapytaj. Kto może być tą szczęśliwą kobietą, jeśli nie ty? Proszę pani. Jesteś tylko mój. Tylko mój. Ko powiem cioci. Ona wie nie uwieci. Ona myśli, cenisze naprawiak relacji eni z jarem. Wódce proszę pomoc mi.